Hallelujah! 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 Kan Pathian thangṭha ko seh. Bawipa ṭha tuk tuzan caan a zan thumnak zong Bawipa nih thih lonak kan tlaihpiak i zawtfahnak a kan tlaihpiak i dam tein zumtu ZBC lawng si loin ka dang hmun dang in a rak i pummi zong nan dihlak Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Cu lawng si lo, online in a rak zohtu vialte zong Bawipa in thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Bawipa nan rak thangṭhatnak, Bawipa nan rak biaknak kha Bawipa nih a hmuh ko i online zong in Bawipa biak khawh a si, Bawipa hi ton khawh a si. Bawipa in thluachuahnak in pe ko hna seh. Cu lawng si loin tuzan caan hi a hlei in lawmnak bia vun chim ta ka duhmi cu hika hin project ṭha lei kan tlaihpiaktu, sound system lei ṭawan a kan lakpiaktu kan i lawm taktak. Kha rian nan tuahmi kha minung caah ka tuah ti loin Bawipa rian ka ṭuan tiin na ruat ve lai. Thil na tuah tikah hitin na vun thawn tik mi zong kha Bawipa sunparnak caah an si ve kha kha. Kan i lawm taktak. Bawipa rian nan ṭuannak ah Bawipa nih in hmang chin ve hna seh. Bawipa he tawnnak ding caah kha nan tuahmi kha sullam nei tein lungtak tein rak tuah peng ko u. Cu lawng si lo ka hin kan nau le si kan nau le kan fale te in pum nan pek i Bawipa caah Khrihfabu caah nan thazaang nan chuahnak Bawipa nih philh lai lo. Bawipa nih nan siangkainak le nan rianṭuannak ah Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Zumtu rami nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih nan kawl hnawhchanmi le nan saduhthahnak cu Bawipa nih in pe ko hna seh. Tuzan chan zong Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa ṭhatnak kanmah le ti khawh cio tein kut a hler khomi kut kan hler lai. Hla ka lawng dah sa khomi nih kan sak ve lai. Na belte ah hla kan sak tikah thathawh huaha lo si la lo. Thatho bakin, thatho te bakin kan ka fakpi in kan ang hna lai. A zawmi bantuk kan um la lo. Kan ka a dam ko ahcun si lo mei, kan hmur kan ha a dam ko ahcun fakpin Bawipa kan rak thangṭhat hna lai. Bawipa sunparnak kan langhter hna lai. Hika hmun ah Khrihfabu i Khrihfabu a ṭhantertu hi mipi dawh nan rak si cu. La nan rak saknak ti le Bawipa nan rak i pumpeknak kha inn a hmumi vialte na a theimi vialte hna caah thazaang a si i ṭhawnnak petu a si cu. Kha nih khan a tampi Khrihfabu zong thazaang a pek i Khrihfabu ca zongah zohchun awk tlak nan si timi te kha vun chim ṭhan ta ka duhmi si. Pathian bia ka vun rel colh lai. Caan hman ding cu hika display ah hin vun zoh u law a changchang tein si lai i tuzan hi thawngthanhnak um ko lai lo mei? Um lai lo ti. Okay, siseh. A changchang tein hman khawh kan i zuam hna lai i thawhlawm kholh dih ah khan hlasaknak a um lai i hlasak dih ah khan zapi thlacamnak thlacam Khrihfabu caah dang tein thlacamnak kan ngeih ṭhan te hna lai timi kha hun in thanh ta ka duh hna. Atu cu Baibal ka rel hlan te ah Pathian bia ṭihzahnak he kan dihlak dir ta hna usih. Jerusalem a synagogue timi anmah biaknak i Pathian bia kan rel cang lai an ti tikah cun annih cu Pathian bia hi an ṭih tuk le an upat tuk i an rel lai papoh ah hin ahohmanh an ṭhu lo, an dir ta peng. Aw, cu ve bantukin Pathian a bia kan ṭihzah, kan upatnak, Pathian kan ṭihnak langhternak ding caah kan zapi kan dirnak kha a si. Ka rel dingmi Hosi dal thum pakhatnak in pahnihnak tiang. Bawipa nih a ka thawh i, Bawipa, keimah nih Israel mi hna cu Pathian dang kha an bia hna nain le Israel pekchanhmi mitsur thlaicar changreu thlum kha an duh hna nain ka dawt ṭhiamṭhiam ko hna bantukin va kal law midang nih an duhmi vacung pa duhnu kha pakhat cu va daw tuah tiah a ti. Cucaah ngun phar 15 le barli homar pakhat le mitsur hang thawl khat in amah cu ka va cawk ṭhan i ka thawh i, Can sau nawn tiang ka inn ah na um lai i hlawhhlangnu naa celh lai lo. Aho he hmanh nu le va nan si lai lo, keimah he zong kan uk si lai lo. Hihi Hosi kha Pathian nih thil a hmuhsakmi si. Ka mi Israel mi hna cu hi hlawhhlang nu bantuk hi an si cang caah va kal law mi zuamzam nu Gomer kha va ṭhi tuah. Hihi zeidah a sullam si Israel mi hna hmai ah va tuah tuah. Nu le pa hna, nihin ah aho cio hmanh hi vawlei ah a hlawh a hlangmi kan si ve ko dakaw. Hi tluk hlawh kan hlang bu, Pathian dang kan biak bu in, ṭhatlonak kan tuah bu, palnak ṭhatlonak tampi kan tuah bu in Pathian nih a kan dawt ṭhiamṭhiam ko dakaw. Va kal law mi zuamzam nu khi vacung pa duh a si ko natin va daw tuah. Paul nih Timote ka sinah a rannak in vun ra tuah. Zeicahtiah cun ka sin i a kalmi Demas cu atu chan vawlei he an i duh caah ka sinah a um ti lo e. A rannak in ra tuah. Nu le pa hna, vawlei a si. Vawlei he kan i, kan i duhnak a tampi um lai. Vawlei he kan i duh ning phun dangdang cio in a um cio hna lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a kan dawt ṭhiamṭhiam ko. Hi tluk dawtu ṭha hi Gomer, sorry, Hosea nih cun hika hmun ah hin hika a konglam a ṭialtu Hosea a kong a ṭialtu nih a ṭialnak ah cun mu Hosea nih hi a nupi a si ko na tein Pathian nih a fial bantukin va kal law hi nu cu va daw ṭhan tuah a ti i Hosea a ngeihmi hnarchio bak kha a inn i a ngeihmi hnarchio tiang bak kha aa lak i cu a nupi mizuamzam nu cu va dawn ṭhan dingah cu a ngeihmi vialte cu aa put i a va cawk ṭhan i nihin ah vawlei ah hlawhhlangmi nangmah le keimah zong hi tluk in Pathian dang kan biak tak ko natin Pathian nih cun mu a ngeimi dihlak in Bawipa a fapa Jesuh Khrih kha a kan pek i nangmah le keimah kha a sin kir ṭhan dingah a kan kawhmi kan si. Kan Pathian thangṭha ko seh. Zeitluk mi van ṭha dah kan si. Bawipa sinah thla kan cam hna kan nunnak Bawipa sin kan pek tawn hna lai. Bawipa ṭhatnak chim tuah hna usih. A donghnak ah siama Bawi Chin sung kha cungah rak kai law amah nih a donghnak kan tuah piak te lai. Kan pum kan nunnak le kan chan hman hnga ding vialte Thiang Thlarau he kan i tawnnak hnga ding caah Bawipa aw kan theih khawhnak hnga ding caah kan nunnak Bawipa sinah kan chanh hna lai. Hallelujah voi sari Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa voi sari in kan thangṭhat hna lai. Thlacam kan pe lai. Au hna usih. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Dawtu ka pa, tuzan chan zongah na fale hi dawt awk kan tlak caah si lo. Zawnruah kan tlak caah si lo e. Bawipa, misual tu. Vawlei he aa duh cuahmah mi, na hmaika in zumh awk a tlak kho lomi kan si cuahmah lio zongah Bawipa, na kan kaltak lo. Na fapa ngeihchun te kha kan caah Bawipa na pek siang i tuzan caan zongah hin Bawipa cu na kan dawtnak aw cu kan theihter ṭhan ko sawh. Ka pa, na thil ti khawh ka pa, tuzan caan ah hin kan sin na langhter ṭhan. Na fapa hmang in Bawipa na bia rak kan theihter ṭhan, na aw rak kan theihter ṭhan. Ka pa, tuzan caan ah hin nangmah kan in sawm. Nangmah kan sin rak i phuang ko sawh ka pa. Tuzan caan rami ngakchia bik nupa bik tiang nih na aw kan thei i Bawipa na lam kan zulh i nangmah hi kan i ton khawh nak hnga ding ca Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Nangmah cawlcang ko sawh. Kan lungthin a hakmi le kan lungthin tlang a sangmi Satan nih Bawipa nangmah hmu kho loin a kan dawtnak vialte nangmah nih kan ṭhumpiak law tu zan caan ah hin Bawipa online na rak zohmi si hna seh. Bawipa, hallelujah, tu zan caan rami dihlak kan si. Ka Pa na ṭhawnnak na thil ti kho lak an nunnak ah tlung ko seh. Hallelujah. Maw Bawipa kan Pathian zan caan zongah hin Bawipa nangmah nih na kan dawt na kan zaangfah i na fale minung hi vialte hi Bawipa kan sual kan palhnak rel cawk lo Bawipa kan Pathian hmuh piak lo in nangmah thangṭhat dingah Bawipa tuzan zan thumnak caan tiang zong nangmah nih nunnak damnak caan ram caan sunglawi na kan zaangfah rih caah Pathian Bawipa na cungah kan i lawm tuk in na min thiang kan in thangṭhat. Pathian Bawipa tuzan caan ah na bia kan theih laimi siseh, na hla thiang kan in thangṭhat laimi siseh, Bawipa chawvan kan in thangṭhat laimi vialte nangmah kan in thangṭhatnak Bawipa hramthawk in a dong tiang nang nih rak kan telpi hram law Bawipa kan rat lei ah Bawipa kan lawng in ra hmanh usih kan kir lei ah cun nangmah biathiang le nangmah thiang thlarau ṭhawnnak le nangmah lamhruainak a thar in hmu ṭhan ding le Bawipa kan cohlan khawh ṭhan nakhnga ding caah Bawipa pumpak cio kan nunnak hi nang nih rak kan zaangfah hram ko tiah na sin ah zaangfah nawl in thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan caan a tangmi vialte nangmah kut thiang chungah chan ṭhan in hi bia vialte cu thihnak teitu na fa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah zaangfah nawl buin in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Tuzan caan a ṭha tukmi caan sunglawi a kan serpiak ṭhan i biakinn ah hi zan minung a kan hruai ṭhan tu kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Thangṭhat awk a tlakmi hi kan Pathian lawnglawng a si. Amah na lawnglawng na sunparnak vialte co dih ko seh. Pakhat le pakhat kha lungtho thanuam tein thangṭhat mu tiah nan kan kut kan i tlai ta hna lai. Kan dik le kan kut i tlai hna usih. Lungtho thanuam in thangṭhat mu. Lungtho thanuam thangṭhat. Hallelujah. Lungtho thanuam Bawipa kan thangṭhat hna lai. Ahohmanh kan kut kan chia sawsawh lai lo. Hi kut hi Bawipa nih zeicah a kan pek? Amah thangṭhatnak ding ca si. Hallelujah. Pathian nih minung hi amah ca bak ah kan ser. Minung lawng hlah e, thingkung saram le a sermi thil vialte hi nihin ka thangṭhat hna seh ti a duhtu kan Pathian si. Hallelujah! Hallelujah! Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Hallelujah! Lunglawm, Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmnak hla he a hmai ah cun rak chuak tuah u. Hallelujah! Lunglawmnak hla he a hmai ah chuak hna u si. Bawipa thangṭhat hna u si. Van a kan kai tikah thisen thisen thangṭhatnak hla kan sa ṭhan lai. Hallelujah! Atu zan chan zong ah hin thangṭhatnak hla thisen thisen sung lawng kan luatnak thisen lawng hi nang le kei kan thiannak si. Hallelujah! Thisen dah lo in lam dang a um lo pa sin kan kal khawhnak ding caah cucaah cun tiva pakhat a um nunnak tinung timi thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Tiva pakhat a um nunnak dinung Pathian kut thianghlim Zion ah Lei le van ral i a cang ciami. Lei le van ral i a cang ciami remnak zupi nih a kan tuahpiak Eden thar a kan hruai. Hallelujah, thisen, thisen. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung ti. Zungzal kan sa lai van in A kham cia khua pha mi hla dawh kan ngei. A kham cia khua na ni hla dawh kan ngei. Israel hna innka chung in ka thisen. Pharaoh ralkap hna an pil dih. Rili ralkap lei ah kan hruai. Mi luat kan si thisen thawngin. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung tiin zungzal kan sai van in ah. Kan Zion hlapi cu mah hi a si. Kan Zion hlapi. leng ṭi e. Thisen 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 sungpi in zungzal kan sai valina. Van Zion fanu fapa rual hna. Van Zion fanu fapa rual hna. Bawipa thangṭhat u sih. Kan thazaang dihlak chuan lam u sih. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlor u, zeizong sem u, Bawi cu Pathian hlor, Pathian cu hlor si u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Micheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh. Micheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh, kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion, hla thar san kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat tlak Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlor u, zeizong ser u, Bawi cu Pathian hna, Pathian cu hlor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan biaceih bawi ngan bik kan dam kan luatnak bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlor u, zeizong sertu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu hlor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Fanu fapa rual hna tho u sih, Bawipa thangṭhat u sih, kan thazaang dihlak chuai la u sih. Amen. Kan Pathian thangṭhat hi. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlor u, zeizong sertu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu hlor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Micheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh. Micheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh, kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion, hla thar san kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlor u, zeizong sertu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu hlor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik le. Kan damnak kan sibawi ngan bik le. Kan khamnak kan biaceih bawi ngan bik. Kan dam kan luatnak Bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlor u, zeizong sertu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu hlor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. dam lomi hna kan um maw? Jesuh lawng kan damnak, Jesuh lawnglawng, Jesuh nangmah lawnglawng hi kan damnak na si. Jesuh nangmah lawnglawng hi kan fu ko ti hna usih. Bawipa hmai kun hna usih law, zawtnak kan ngei sual maw? A zan khatnak ah thawngṭha chimtu nih a kan chim bantuk tein ahodah na si? Hallelujah! Ahodah kan si hi i fiang hna usih. Jesuh fa kan si. Bawipa nih a thisen tlanmi fa kan si. Amah lawnglawng kan damnak. Bawipa nangmah lawng hi ka damnak na si. Ke innchungkhar luatnak hi Bawipa nangmah lawng na si ti hna usih law chungkhar kan tling maw tuzan caan ah hin i check hna usih. Tuzan caan ah hin thlarau ram ah kan tling maw? Taksa cung si kho ngai hman usih law thlarau hna in chambaumi hna chungkhar hna kan um maw? Na fanu a dam maw? Na fapa a dam maw? Bawipa hmai kun hna usih law Thiang Thlarau sawm hna usih. Minute pahnih tein Bawipa kan in har tuk. Bawipa kan chungkhar nih hin nangmah lawng kan in har. Jesuh kan chungkhar nih hin nangmah lawng kan in har. Jesuh Khrihfabu nih hin nangmah lawng kan in har. Jesuh nangmah lawng hi Bawi bik si ko. Bawipa Khrihfabu pi kan dam khawh nak ding hi nangmah na cawlcang lo ahcun si kho lo. Bawipa chungkhar nih Bawipa kan in har i Khrihfabu nih kan in har. Bawipa miphun pi nih an har i US ram pumpi ah hin nangmah cawlcang ko Thiang Thlarau ṭhangnak kan pe ko. Oh hallelujah fanu fapa hna a rawkmi nun a rawk i nun a tol cuahmah mi hna biakinn a phan ṭhan khawhnak ding hi Bawipa nu le pa nih Bawipa kan i zuam zong ah hin a si kho lo. Bawipa nangmah lawng lawng nih na kawl hna hi Bawipa nangmah lawng lawng nih an thinlung rian na ṭuan i bia na chim i Bawipa na aw na aw lawng lawng nih fanu fapa nun he a damter lai caah Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Oh hallelujah Jesuh nangmah lawng chungkhar ca kan damnak si zungzal ko. Atu zan caan hin nangmah kan in har tuk. ZBC Khrihfabu nih hin kan in har tuk. Na salpa mang tu zan caan a thawngṭha na kan theihter lai mi vialte hi keimah le ka chungkhar caah kan damnak si selaw kan luatnak si ko seh. A rami dihlak kan caah hin kan damnak si selaw kan luatnak si ko seh. Bawipa kan in aunak le kan in sawmnak Damnak kawlin hi lei ah kan va kan va. Si ṭha ṭha le si bawi zong sang kan vun hai. Thinlung taksa damnak hi kan hmu kho lo. Kan damnak. Jesuh lawng hi kan damnak. Thinlung thlarau a zawmi hna Thinlung thlarau a zawmi hna tho cang u. Na zumhnak in fadaw dam. Na zumhnak in fadaw damter na si Tho cang law. Tho cang law kan damter cang a ti. Thinghmui hna cu Jesuh min in an thiang i Hna cu Jesuh min in an thiang i Jesuh min an theih cun khuachia zong an zaam. Jesuh min an theih cun khuachia zong an Zawtnak vialte Jesuh nih a ṭhawl dih lai i Zawtnak vialte Jesuh nih a ṭhawl dih hna. Mizaw hna nih a bia in damnak an hmu. Jesuh lawng hi kan damnak. Thinlung thlarau zawmi hna tho cang u. Na zumhnak in khuadawh damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Dawtmi fanu fapa Dawtmi fanu fapa ngaihthiam na si cang. Na zawtnak cu Jesuh nih an damter cang. Vailam cungah dawtnak in thisen a luang i a zumtu ca damnak si ṭha bik a si. Jesuh lawng hi kan damnak. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Thla cam hna usih. Hallelujah. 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 Kan ca caan sunglawi caan ṭha duhnung a kan sersiam piaktu kan Pathian na cungah kan lawm na min thangṭha ko seh. Bawipa kan Pathian cawn na thum zan hin Bawipa tu zan tiangah Bawipa lunglawm thanuam tein kanmah kan pumpak nunnak cio ah Bawipa kan Pathian caan ṭha sunglawi damnak na kan pek. Bawipa na bia cawn na bia ngaihnak le nangmah thangṭhat peknak zong sunglawi te na kan hmanter. Kan ca ṭha tukmi kan Pathian na cungah kan lawm na min thangṭha ko seh. Bawipa ṭuan kawl khawhnak hna damnak na kan pek i cu damnak na kan pekmi chung kan kawl hawlmi chungin kan sian tawk te chawva he kan rak na hmaika kan rak chuak. Hi kan rak pekmi chawva te hi Bawipa kan Pathian nga pahnih le changreu panga mi thong tampi caah Bawipa thluachuah na pek bantukin Bawipa ZBC Khrihfabu caah siseh a tlaumi thlarau tlaihnak ding caah siseh nangmah na kut ah kan in pek tikah na kan karhter piak lai i kan damnak caah kan luatnak ding caah kan ṭhawnnak ding caah thlua na kan chuah lai ti kan ruahchan na kut thiang ah kan in pek. Bawipa kan Pathian pe siangtu hna fanu fapa vialte Bawipa kan Pathian hi nakin le tampi nangmah an pe khomi an cannak kha an thinlung ah fiannak le pemhnak nangmah na pe hna law maw Pathian kan pek ding a si timi thinlung put in hmailei ah tampi an pe kho i na sinah Bawipa siang tein lunglawm tein nangmah an thangṭhatmi an can tiangin thlua na kan chuahpiak ding ah na sinah thla kan cam. Kan lawm e Bawipa tuzan caan ah nangmah kan in herh hi chawva kan in pek tikah siseh na thawngṭha kan ngaih lai tikah siseh nangmah thangṭhat kan in pek tikah siseh Thiang Thlarau Bawipa kan nunnak kan zeizong vialte in nangmah an thangṭhat komi na fale kan si nakhnga maw Pathian kan chawva siseh tucaan ah kan in pekmi vialte kan thangṭhatnak vialte hi nangmah duh bantukin thlua na kan chuah na kan cohlan dingah khamhtu Jesuh na min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzan zongah caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian min thangṭhat siseh. Keimah ṭheo ka rak dir i nan khuaruah zong har ngai men lai. Tuzan hi midang midang kha na hlasak thiammi an um ko nain a tlamtling lo i khonh a hal kho lo i mah ca khan keimah ka rak dir ṭhannak si nan hmai zong kan khap hna lo kan pa pumh hruaitu si ca khan an pa nih amah lawng toi a thiah hna nan ka ti sual lai ti ka phang ngai kan pa si lo Bawipa nih herh ti ca si ko lai maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah timi hla in Bawipa ka rak thangṭhat lai. Maw kan nunnak Bawipa Pathian cu thangṭhat tuah zeitluk dah zaangfahnak a ngeih kha philh hin hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam dih i ka zawtnak vialte zong kha a damter. Thlan chungin a ka kham i thluachuahnak zong a ka pek a dawtnak in. Bawipa cu ka caah tuukhal ṭha a si. Ka herhmi vialte a ka pek dih. Harnak caan zongah ka dornak lungpi, ka himnak le ka ralhruang a si. Ka pawngah mi thongkhat, ka velchum ah thonghra thi ko hna hmanh sehlaw, cungnung bik Bawipa hupphengtu le chanhtu ka ngeih caah zeihmanh ka cungah rak tlung in an ka tawng lai lo. Ka kalnak kip ah zohkhenhtu ka ngei, a vancungmi Bawipa nih a chiah. Bawipa cu ka caah tuukhal ṭha a si. Ka herhmi vialte a ka pek dih. Harnak caan zongah ka dornak lungpi, ka himnak le ka ralhruang a si. Israel mi hna ca khuadawm le minmei in kilvengtu Bawipa kha mi chambau kei caah dawtnak le zaangfahnak zawnruahnak he nifa kilveng le domhtlaitu ka Bawipa a si. Kan nun ramcar hi a vang manh nain a ka cawmtu le hruaitu a si. Bawipa cu ka caah tuukhal ṭha a si. Ka herhmi vialte a ka pek dih. Harnak caan zongah ka dornak lungpi, ka himnak le ka ralhruang a si. Bawipa cu ka caah tuukhal ṭha a si. Ka herhmi vialte a ka pek dih. Harnak caan zongah ka dornak lungpi, ka himnak le ka ralhruang a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Bawipa nih fanu zong hmang chin ko seh. Khrihfabu caah thla kan cam hna lai. Bawipa nih a kan zaangfah i vialte Khrihfabu caah, kan chungkhar caah, kan miphun caah thlacam dingin hika hun a kan hruai. Bawipa ṭihzahnak tein a dam lomi kan um hraw lai lo cu dir dih hna usih. A cunglei zong kha thil zohkhenhtu zong kha na umnak hmun tein Bawipa he rak i pehtlaih ve. Bawipa sinah thla kan cam lai. Bawipa a ṭhatnak hi na nunnak nih hin fak deuh in a teh ve nak hnga ding caah Bawipa sinah kan thinlung kan nunnak dihlak kan chan lai. Midang caah thla na cam rih lai lo. Nangmah caah na cam hmasa lai. Jesuh Khrih nih midang ca thla a cam hlan ah amah caah thla a cam hmasa. Luke thawngṭha dal thum 21 ah midang vialte kha tipil a pek dih hna in Jesuh zong kha tipil cu a pek ve. Thla a cam lio ah khan van cu aa hung i Thiang Thlarau cu a pum in ṭhuro bantukin a cungah cun a rung ṭum. Cun vancung in aw pakhat a rung thang i nangmah cu kan dawtmi ka fapa na si. Na cungah ka lung a tling tiah a ti. Jesuh nih thla a camnak hi ka pa nangmah sunparnak kan pek khawhnak hnga ding caah sunparnak rak ka pe ve. Mi vialte hi nangmah lei ah ka hruai khawhnak hnga ding caah sunparnak ka pe ve. Jesuh nih Pathian pennak kong a chim hlan ahhin amah caah thla a cam hmasa. Ṭhuro in Thiang Thlarau cu a pum cungah a rak fu i Bawipa ṭhawnnak cu a cungah a tlun tikah ṭhawnnak in a khat. Nihin ah na fanu na fapa caah thla na cam hlan ah na miphun ca na Khrihfabu caah thla na cam hlah nangmah kha Bawipa sin i pe hmasa. Nangmah naa pek hnu lawng lawng ah na chungkhar a dam lai i na Khrihfabu a dam lai. Nihin ah kan Khrihfabu caah thla kan cam lai. Midang Khrihfabu caah thla kan cam hlan ah midang ram caah thla kan cam hlan ah kan ram caah thla kan cam lai. Bawipa nih na miphun caah na ti khawh tawk ti na thlacamnak ngaih a duh. Bawipa nih na thlacamnak na Khrihfabu caah na aunak kha Bawipa nih ngaih a duh. Bawipa sinah chan tuah. Kan fanu kan fapa hna hi vawlei chan tiluan nih rili ti a lianmi bantukin rili ah a thlak cuahmah cang hna. Chanchuah khawh an si ti lo. An ngakchia te i kum li kum nga an si lio ahcun na duh zong duh lo zong na hruai khawh ko hna lai. Zeihmanh an thiam rih lo cu te. Khakhai rin hlah mu. Thlacam dai thlang hlah mu. Kum sarih kum riat an vun ti tikah cun mu thil a ṭha a chia an vun theih khawh ahcun mu na pawng ah an um kho ti lai lo hi atu in na thlacamnak na thawk lo ahcun atu in kan Khrihfabu nih hi kan fale chanchuahnak ding caah hi kan cawnpiak mi hna nih hin a chanchuah kho ti hna lai lo kan thlacamnak tu nih a chanchuah cang hna lai. Hallelujah. Bawipa nih kan aunak kha a theih lai. Bawipa sinah au tu hna usih. Kan Khrihfabu ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a karh i a len i ngakchia bik in upa bik tiang Bawipa he an i tawn i Bawipa dawtnak an hngalh i zu, kua, si, thil ṭhalo, zu a um lo lio i zu a ding lomi kha zu a ding lomi an si lo. Zu a um ko na bu i a ding lo kha zu ding lo an si. A hmaika sualnak tuah ding a um ko na tein a tuah lomi kha sual a hrialmi cu an si. Sual tuah can a hmuh lo i a sual lomi kha miding ah kan ruah ding a si lo. Nu le pa hna Khrihfabu caah thla cam deuh tuah usih. Kanmah hrimhrim zong fanu fapa kan hruai khawhnak hnga Bawipa sin i pe tuah usih. Tuzan chan ah Bawipa sinah kan lung ṭhumh tuah usih. Bawipa sinah kun tuah usih. Khuk aa bil khomi kan um ahcun Jesuh nih hin thla a cam tikah a langhtermi cu Bawipa hmaiah tangdor a langhtermi khukbil. Baw amah hrimhrim nih cu a tuahmi si. A van le a kut a hler, van a cau i Pathian sin a thla a cam. Kan si thiam tawk tein a cheukhat a khuh a bil kho kan bil lai. A kut a hlir kho kan hlir lai. A bok kho kan bok lai. Bawipa sinah Hallelujah voi sarih kan au lai i cuticun Khrihfabu ca le kan miphun a rawk cangmi hi kan ram a rawk cangmi rem ṭhan in a um khawhnak hnga ding caah Bawipa sinah kan mitthli bungh tuan hau usih. Fanu fapa hna, u le nau hna, nu le pa hna kan kal takmi hna kan khua kan ram cia ah khin an inn hmanh an him ti lo. An umnak inn hmanh an him ti lo i rawl le ti hmanh ei awk an ngei ti lo hi Bawipa sinah ṭap tuah hna usih. Bawipa sinah kan lungṭhumh tuah usih. Bawipa nih a kan zangfah kho ko ko. Hallelujah voi sarih kan au lai i kan si khawh tawk te Bawipa sinah thla kan cam lai. Au hna usih. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Ka pa tuzan chan ai Bawipa zeihme kan si Bawipa minung hi a zawn na ruah i an na hnakar na ten i hi ka hmun ah Bawipa zumtu na fale zong ra in ka pa vawlei sualnak palnak chungah le vawlei nuamnak le Bawipa vawlei ah Bawipa sualnak tampi tuah ding um ko na i hi ka hmun ah Bawipa nangmah biak awk ah a rami hna hi ka pa nangmah nih kan zangfah caah a si ka pa tuzan chan ah hin ka pa midang ca thla kan cam kho rih lo miphun dang ca thla kan cam kho rih lo Bawipa kan Khrihfabu kan damnak hnga ding ca thla kan cam Bawipa kan chungkhar a damnak hnga ding caah keimah pumpak na sinah ka cam a hau Bawipa Jesuh nih mipi ca thla cam hlah amah ca khan do thla cam hmasa cu a pa sinah khan Bawipa ṭhawnnak a hmuh khawh nak thla cam. Hallelujah, hallelujah, tu zan chan ah ka pa kan au lai kan thei biak ko seh. Kan Khrihfabu ah hin Bawipa kan fa kan nau Bawipa cheukhat Satan nih Bawipa han mit a cawtter hna i Satan nih thonginn ah Bawipa hruai cuahmah Satan nih thinak lei ah a kalpi cuahmah cang hna Thlarau Thianghlim minung cawnpiaknak le minung chimhrimnak nih Bawipa chanchuah kho ti hna lo ka pa na sin i kan aunak te hi kan theih ko seh a fale na thlacamnak ngai lo na chia bal lo tu nan ka au tikah hi kan len ha lai kan ti zungzal tu kan sin ah thla nan cam lo nan thlacam na kan le la ha lai kan ti nain thla nan cam lo Bawipa na kan ti na hmai kan Bawipa thla kan cam mi a tlawm tuk hringhran ko Hallelujah Hallelujah Kan Khrihfabu a rawk tuk cangmi dam lonak a khatmi ka pa taksa lei kan dam lo lawng si lo thlarau lei ah a zawmi kan tam tuk i a zang a dermi kan tam tuk i Bawipa a lung a dongmi kan tam tuk i a thil a ritmi kan tam tuk i hi vialte hi Bawipa minung nih kan thir kan i chong kho lai ka pa kan thir kan chong kho tu kan zawn a kan damter kho tu kan hma kan men piak kho tu ka pa tuzan chan ah hin ka pa kan sin nangmah rak i phuang ṭhan kan i naunak pa ngai piak ko seh na fapa hmang in kan thei hnga ding mi nih ka pa kan nunnak tuzan chan ah a rami Bawipa pakhat cu kan nun a sersiam i Bawipa a thei lawng si lo i a takin Bawipa nunnak a kar hlanpi kan si khawh nang Thlarau Thianghlim nangmah kan in sawm i ka pa nangmah nih Thlarau mi Bawipa na kan auter lo ahcun Isaiah nih a rak chim chung cang an zoh ko nain an hmu lo i an ngaih ko nain na thei kho lo tuzan caan zong ah hin Bawipa kan chim thawngṭha chimtu nih a chim san ko lai nai Satan nih Bawipa an hla a phih piak hna i Bawipa Satan nih an mi a cawtter hna ahcun Bawipa an zoh ko lai an hmu lai lo an ngaih ko lai nain an thei kho lai lo ka pa Thiang Thlarau Thiang Thlarau nangmah kan in sawm Satan rian ṭuannak vialte Jesuh min cat dih cang seh. Nangmah ṭhawnnak Jesuh min tlung cang ko seh. Lungkhongmi le Bawipa ziaza ṭhalomi sualpalnak in kan nun a khat tawnmi tuzan thawk in nangmah he kan i pehtlaihnak le fek tein nangmah kan i ṭemnak a cang cang ko seh. Hallelujah na fapa hmang in theihter na kan duhmi kan theihter ṭhan. Chim na kan duhmi kan chim ṭhan ko sawh. Ka pa kan i lawm tuk. Kan nunnak dihlak na kut ah chan in kan Bawipa Jesuh min lamnak hi thla kan cam kan Pathian. Amen. Dir, kan dir ta hna lai. Thu lo in. Tucu Pathian Fapa Pathian Fapa upatnak ah a si mu. Keimah nih thu kan ti hna lai lo. Amah nih thu a kan ti hlon paoh cu kan dir peng ko hna lai mu. Amah ṭihzahnak le Thiang Thlarau sawmnak ding caah kutbeng bu tein Thiang Thlarau le Fapa sawmnak ah kutbeng hna hna sih. Nan dihlak cung Bawipa chia tung ko seh. Kan ṭhu hna lai. Keimah upatnak tu si lo i ka chung ummi Jesuh nan upat a si in ka thei. Upa zong a duh i thangṭhat zong a duhmi kan Pathian i sunparnak co peng ko seh. Ai pum khomi nan dihlak cungah cun a lang in a kan hrawmtu le thlacamnak in kan bawmtu vialte dihlak cungah kai lawm ti kha chim nawlh ṭhan ka van duh. Kan nunnak thil a langmi tete a um i hi program caah hin lungfak taktak in Pathian kut ah a chanh ding i ṭawan a pekmi kha Khrihfa upa an si ti si. Le Khrihfa upa pawl hi rian tam tuk ruang zong a si lai. Tui thla hnih reng lo ah hin an dihlak in kutsih bak in hi program ca hin thla an cam lo tiah ka ti. Ka hlen mi ka thei lo. Prop an soi ko na tein ka kut ah an ap lo ee ka ti le. A cu kha khur har ngai ngai mi si. Program cu kan suai ko nain Pathian kut ah ap lomi hi a rak um taktak rua. Cun member dihlak zong nih hi program ca hin mitthli in thla cammi nan um lo cu si lo. Kan nunnak thil langmi tampi um. Tuzan ah hin nan chunglei ah thlarau cawlcanghnak taktak hi mi tlawmte si. Nan nan hi The pressure worship pawl nih an van kan ti ahhin hramhram hramhram in kan ṭang. Kan hngawng cung khi au le chunglei bak kha cu a mit a ku. Cuti cu um. Curuang ahcun kan chan hi chan ṭhalo ah kan pil chin lengmang. Nihin aho phungchim kha ṭha maw ṭha lo ti kha minung nih kan thim tawn. Nain nangmah le keimah i kan thimmi nakin Bawipa nih kan thimpiakmi hi a rak ṭha deuh lengmang. Nain Bawipa program chung tlak lo hin kan program chung a tlak ah hin kan i lawm. Le tuzaan hi a zan thumnak a si le cheukhat nih ni ngani zan cu kan tam ko la. Tam ko usih ti saduh nan thah la. Tuzaan tiang ah hin zaangfahnak tein crusade a si caah mu le kan ca thla cam bikmi nu upa kha zeizat dah nan um kha? Kan Khrihfabu nu upa zeizat? 22 te kha kan kut kan van hler ta tawn hna la zaangfah tein. Nu pa kha eh aw sang nawn khan sang nawn khan aw kha si kha okay ma kan rel hna la lo an rel tu cung le um ti 22 ah khan si Khrihfa pa kan kui kan van hler ta ve to la Eh, aw, sarim Khrihfa upa he a an eh le an an dihlak an chuak ko, pali an chuak ko. Le minung 2000 member ah Khrihfa upa pali. Thlarau rawl danghnak ah atu hi thlarau rawl danghnak program si. Cui a dangtu taktak um lo pi ei tu lawnglawng kan si ko lai. I a zei si zong hmanh ah khan a cheukhat ca zong a fak zong nan ti kho. Cun a cheukhat ca cu zei poi lo zong nan ti kho. Pathian bia hi na le hmuh timi a ngei lo. Kawl mu hmai zoh timi zong ngei lo. A sining bak na kal ko le nangmah cu na ngakchia tuk le ti zong um lo, nangmah cu nai dawh deuh le ti zong um lo. A sining bak na kal ko. Le a cheukhat hi ka pulpit bak hin an kan bengh pah an kan bengh pah an kan chumh pah lama kha kha a uar tukmi kan um. A cheukhat nih a van bengh bak ka thin han in a rami kan um le hain cu ka ngai ti la lo ti i hnu le kir dengmang mi kan um. Cun dai tuk an um bak khan ai cu bantuk crusade tu i a cawl cawl lo ca. Ka kir ko lai keimah ka hlop lo ti bantuk pawl hi kir ai timi kan um. Phun phun in kan um kan si. Zan hnih Pathian bia a rami kha nan dam maw timi le aho dah na si ti kha ra. Le atu zan i a rami thil hi keimah zong nih kai zuam cuahmahmi thil Pathian nih a kan duh tluk i pakhat hmanh ka ti khawh ṭung lo i kai zuam taktak vemi kha si. Na tlinh lai lo ka theih. Nain Bawipa nih a phuan caah tuzaan hi biatak deuh in kan ruah lai. Ka ṭhu le sermon kai tuah la ka ti ah hin i tuah hlah ka ti. Ca ka van ṭial la ka ti ah khan ka ṭial luklak la a ping ah kha kalter le. Aw, a herhmi kha na phuan ko la ti. Curuangah cun a zei si zong hmanh nan umnak te khan thla rak cam law. Bawipa ṭha a hmaika hin zeitik hmanh ah kan tling lo nain nan tlin ruang nan tlin lo ruangah hiti um thai ko a kan ti siang lo tu kan Pathian. Kha sia cun tuzan hi Baibal bia kaa thum kan vun rel la. Kan rel dingmi hi Johan chung bia pahnih ai tel i Thawngṭha Johan palinak pakul le pahnihnak te kha si lai. Thawngṭha Johan palinak pakul le pahnihnak ka rel hmasa lai. Nannih Samaria mi nih cun nan biakmi kha nan hngal taktak lo. Kannih Judah mi tu nih cun kan biakmi cu kan hngalh. Zeicahtiah khamhnak cu Judah mi sinin a rami a si. Kha Johan ṭhiamṭhiam a ngan 17 a hme pathum. 17 pathum. Cun Pathian taktak a simi nangmah hngalh le nangmah nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi zungzal nunnak cu a si. Hallelujah. Ha. Cun hi ka lei ah kan kal lai i Timote kan von sawm la. Timote kuat hnihnak Pakhat ngan pakhat a hme hleihnihnak kan van rel lai. Timote kuat hnihnak ngan pakhat a hme hleihnihnak. Hi bantuk in sifahnak ka inmi hi vialte hi hi ruang ah hin a si. Asinain ka lung a dong naisai lo. Zeicahtiah kai bochanmi cu ahodah a si ti kha ka hngalh i ka kut chungah a ka pekmi thil kha hi ni tiang him tein a ken khawh ti kha fiang tein ka zumh. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzan caan ah na zumhmi hi na hngal taktak maw? Na biakmi Pathian hi na hngal taktak maw? Ti a si. Hi kai crusade kan tuah hin hi question lawng tein a ra. Cucu Thaizan ca zong kha question thotho si. Zarhpini tu khi cu a donghnak si i hi lianngan tak tak ai ṭhatpi ni nih i ṭhatpi i ai ṭhatpi lo dingmi nih i chiatpi dingmi thil thil lianngan taktak khi zarhpini caah Bawipa nih a kan chiahpiak. Kha siacun hawidawt na biakmi na zumhmi hi na hngal fiang taktak maw ti kha tuzan ah hin a ra. Pathian a lungfahnak a tampi lakah Isaiah pakhat khi a fate pahnih pathum khi rel law Maw van le vawlei hna ka tete si u ka lung a fak tuk. Ka cawm cia ka ken cia ka fale nih an ka thei ti lo an ka hngal ti lo. Israel mi nih an ka thei ti lo an ka hngal ti lo. Saṭil caw lala hmanh nih a ngeitu a theih. A rawl einak kuang a theih. Ka cawm cia ka fale nih an ka doh, an ka hngal lo ve. Bawipa a lung ai fahter dingmi si. Vawleicung hi minung nih hin tlawmpal te thil ṭha te na van tuah cu mi nih ka hngal hna seh ti kan duh. Thil chia kan tuah sual an kan hngal sual la ti kan phang ve. Ka khat ah biakinn i pakhat nu te a zai cuahmah le a lawi le Ziah Kawlram i bia si. Catluk cun biakinn cun kai pum ti la lo, a member zong si ti la lo. A a cu bantuk cu ziah catluk cun biakinn i rat ahcun ma cuti phun zai lo tawk ciar cun lawi phung si. A celh ka celh bak lo. Atu hi kum sarih member ka si lo. A dong tulak a khat an pastor pa nih khan a vun dong hna rua le mah cucu a rak dong bal lo ma si rua ma zem dik si. A member kha hal ti lo. Hawi ka nan rak kan pumpi amah cu nam sawhnak in bom puahnak in ka celh lo ti. Member ka chuak. Asa hrim kan member nih hin kan pastor te nih kan hngal hna seh ti an hi duh tuk. Khua a ka ruahter ngai. Cun pastor rian ka ṭuannak ah hin a cheukhat in ti. Sa ning cu home, home visiting hi a huam tuk le tangka duh a vak si ko la a ka timi zong an um. An mawh ve lo. Tangka kawl cu kan lo pa cu. Nain Pathian nih a ka zaangfah le kha bantuk pawl nih ka tangka an ka pe bal lo. Nain a ka ruahter ngaingai. Johan pahra 15 na rel ah kei cu tuukhal ṭha ka si. Ka pa ka hngalh, ka pa nih a ka hngalh. Ka tuu ka hngalh, ka tuu nih an ka hngalh a ti cu. Khua a ka ruahter ngaingai. Mah tuu hngalh lo, mah khaltu pa zong hngalh lo, hringtu pa lila hngalh lo, hringtu nu lila hngalh lo, mah pasal zong hngalh lo, mah nupi zong hngalh lo, an lo pah ko le san a si le an lo ko le ti i khua a ka ruahter ngaingai. Mi tampi hi hngalh lo i thil tuah sual hi a fawi te. Jakob zong nih a pu Laban sinah Rachel a helh le kum sarih helh. A za cang tu tu kan pek cang la kha a rak ral ling ti. A khan sungah cun a rak bawh le kha tu tu kha kan pek kha hei ti rua le. Atu bantuk cu mei te um ro sala. Ma cu kum sarih a hngah cang mi cu ka ngaih tuk ti le va pom colh rua le. Mui patap lak ahcun thaizing khua ceu cu a zawh le si ti lo a ce. A pu sin pu pu zei can na ka hlen. A ti tu kan phung ah upa deuh hlan ah ngakchia deuh a phung si lo caah a si. Na duh ahcun ok ne karet kum sarih chung na rong re thei hlah. Hihi kha a phung ning te khan umpi law mah cun kum sarih na na kan pek ko a si la a poi lo. Hngalh lo zong a poi lo a sia khomi cun um. Nihin hawidawt Pathian kan biak kan ti. Jesuh Pathian kan biak kan timi hi kan hngal taktak maw? Cu lawnglawng cu a ka hal peng keimah kha. Curuang cu ni ni caan ah hin dawtmi tuzan caan ah hngalh le theih timi Laimi nih kan ngei. Tuzan caan hin sa chan ding hin nan hngal maw? Tiah in ti hna selaw zeitin dik nan hi ka leh hnga? Le kan nih pawl hi cu aw kan hngalh mete vuangtu pa si cu na kha kha pastor Kawlram zongah a ṭuan le Australia zongah a ṭuan le mah cu a ra kha Aiza CC nih pastor an lak cu kan hngalh mete kan duh lei zongah kan biakinn ah thi um lio ah kan phung a chim kan hngal tuk te Nan ka ti khawhmi a si. Nain khakha kan nu a umnak hmaipi ah kan nu hmai ah khan kan hngal tuk te sachan hi cu kan hngal tuk te ti u law kha nan ka ti zan bak cu kan nu he kan i ṭhian cang. Zeicah tiah cun Evi nih Adam a hngalh ti khi lenglei a rak si lo, chunglei in a si. Sinain cu theih cu nan ka theih ko la. Hngalh khawh ko cu ka nupi lawng lawng nih a ka hngalh. Kan Pathian hi a kong in na theihmi kha hngalh ah nai rinh sual ahcun thil poi taktak a si kho. Nihin ah hin pastor pakhat zong ka si i crusade a tuahtu zong ka si ve tikah khin thil tam tuk ka tuak. Zeicah crusade hi tluk tluk i a tammi mipi kan hlawkpi lo. Ziah kan ṭhanpi lo ti hi a tam tuk mekhuan ka cungah hin a ra. Ziah voikhat Bawipa nih a ka lehmi cu ziah ka sining in thawk hme aw ka sinak ah nan dong la ka sining in thawk nan hmang lo ti. A dih pe zong ka thei lo. Nain thla ka cam i ka nunnak ah a rami cu kan biakmi kan Pathian hi kan Pathian kong nakin sual kong, kan Pathian kong nakin a kan khamhnak kong, cu lawmro cu Pathian kong nakin kan chimmi cu sual kong le khamhnak kong lawng kha. Pathian kong hi amah nih a kong the duh. Kan fiang ti lo. A biak cu kan biak ko. Cu nih cun tampi kan nun ah rami cu kan biakmi kan Pathian cu Pa, Fapa, Thiang Thlarau thumkomh Pathian pakhat a simi Genesis pakhatnak 26 kan ser hna lai. Mathai pathum palei sarih van in ka dawtmi ka fapa timi aw in pathum sinak a langhnak kong thumkomh Pathian Johan pali pakul le pali a calong sari lo ka van chim rih lai Biathlam pakhat pariat kha a van ka chawnhmi si Alpha Omega ka si kha ka mi nih an hngal lo kha kan nan thok lo a ka ti le Pathian in thok lo in a lai maru bakin kan thok a tam ruangah si hnga maw ti khi a ka ruahter mi si ka keimah nan thok lo a ka ti le Curuang ah cun dawtmi ruat hi Exodus pathum hleili kan zoh ah khan Moses kum 80 hnu i na miphun hna Egypt saltannak in va chanh hna a ti lio i ai ka si kho hnga maw mah cu va kal ning law au nan thlah ka ti hna sal zei ka ti la keimah simi keimah nih a ka thlah tiah na va ti la Keimah timi sinak a ngeimi kan biakmi kan Pathian a min thangṭha ko seh. A chim duhmi zei dah si? Kannih ahcun keimah a timi paoh kan rem hna lo. Aa nganter tuk, ai thiamter tuk, ai porhlaw kan ti si. A chim duh taktakmi cu Ka cungah ahohmanh um ti lo. Ka caah ka tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Nan caah ngeih lomi zeihmanh ka ngei lo. Ti khawh lomi ka ngei lo a timi khi si. Cui a biami kan si hi kanmah zong i hngal u selaw kan biakmi hi kan hngal taktak maw? Johan 4 24 ah Pathian cu thlarau si. Kha Johan 1 4 8 ah Pathian cu dawtnak a si. Thlarau tu cu hmuh awk ṭha lo. Hmuh awk ṭha lo. Tongh awk zong ṭha lo. Dawtnak zong hmuh awk ṭha fawn lo. Tongh awk zong ṭha lo. A um ko ṭung. Sinain vawlei le ruang in ai dawmi kan si. Pathian dawtnak sinak cu ruang ngei lomi si. Hallelujah. Ruang ngei lomi si. A dawtnak lei ahcun zeitluk a sual komi khi a dawtnak an tlum dih. Zeitluk a thurmi an tlum dih. Sanain a ra ṭhan le Efesa 4 24 rel law Pathian cu dinnak le thiannak si. A dinnak le thiannak le cu sual cup com prik te hi ui hrik tia hmanh kha a duh lomi si. Thianhlimnak lei ah a dinfelnak lei ah a ṭha pah ko lai nga lo. Hi zat hi ka pek lai pek lo nga ca ṭha la lo a tlin lo zong a ti nga lo. Cu kan Pathian. Salm 139 khi pakhat in 18 tiang na von rel. Jeremiah 23 24 20 le o 23 le 24 kha a fa kha chung a rel lo. Na hmuh dingmi cu Pathian hi a thei kho lo um lo, a hmuh khawh lomi zong um lo. Hun kip zong ah um lonak um fawn lo. A ca a harmi zong um lo. Ti khi nan hmuh lai. Kan biakmi kan Pathian hi. Caan ca cheukhat cu Pathian hi hmun kan neihter. Pulpit hna hi Pathian umnak ah a ruatmi. Biakinn hi Pathian umnak ah a ruatmi. Zeicah Pathian umnak cu kan rem ngai cu. Mi zong kan si siang hna lo cu. Kanmah le kanmah zong min hmai ṭha. Sanan a leng a lei ah khan cun aw Pathian cu um ti rua lo le kan mi hmai aa dang. Inn i bia kan in timi le bia kan kan i timi aa lo bak lo. Asinain kan theimi cu Pathian cu khoika hmanh a um. Khakha na hngal taktak maw? Na biakmi Pathian a sining na hngal taktak maw? Ai thleng bal lo ti. Hebrew 13:8 ai thleng bal lo. Nangmah le keimah cu zing le thaithawh ei hlan hmanh kan i thleng. Ai thleng bal lomi Pathian. Genesis pakhat pakhat khan rel lo. Johan pakhat pathum rel lo. Zeizong vialte sertu a si. Nangmah le keimah zong a kan sertu amah a si. Cun caan nih a uk lomi zungzal a si Pathian cu. Hallelujah. Zungzal a si. Ri a ngeimi a si lo. Job 11 7 9 Isaiah 44 6 7 van rel. Timote kuat pakhat 17 rel law. Pathian cu zungzal sinak na hmuh. Cui Pathian nih cun thil ṭha lawnglawng a duhmi si. Amah thangṭhat lawnglawng a duhmi si. Dinfel lawnglawng a duhmi si nai. Adam pakhatnak nawl ngeih lonak ruangah kan dihlak in Satan sinak rak hrawm in hell ah a tla ding kan rak si lio ah kanmah le nih a ruah awk kan rak thei lo lio caan ah a ṭang nemi ai pommi a fapa dawt ngeihchun te a rak kan pe i hell in a rak kan kham lawng si lo Kawlram ram harnak chungin a rak kan chanchuah i Malay le Delhi in hika ram ṭha rak kan phantertu kan Pathian mi thangṭha ko seh. He bantuk biakinn nganpi le pastor tampi le member a thong a rak kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hihi na hngal maw? Na hngalhmi pa si maw? Zumhnak in na biak ahcun na hngalh lai. Ruahnak in na biak ahcun na hngal lo. Nangmah ca ruahtu man a si zumtu Khrihfa. Ni mi tampi kan ka cu zumtu zumtu kan ti. Sanain ruah dap in kan kal. Hoi dawt. Ruat hnik u tu zan ah hin. Caro ca zan zong ka chim cang i sermon sawsawh khan a si lo caah khan ṭha tein na nun ah khan voi ngai law. Hi nih hin tam tuk a ka tongh keimah zong a ka tongh i Cuti cun Bawipa ka chim dingmi vun ka chim tuah ka ti le a ka thlen lengmang le Mathai 16 kha rel u law Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah aho ka si nan ka hngal maw? Aho dah ka si? Mi nih tah aho an ka ti? An khuaruah. Aw, mi a cheu nih cun Elijah an timi zong an ko, Jeremiah an timi zong an ko, prophet pakhat khat an ti tu zong an um ko. An ti le nan ni ni te an ti le anmah kha anmah kha aho man an dir Peter pakhat te lawng a nungmi Messiah Pathian fapa na si. Aw mi vanṭha nangmah in na hngalhmi si lo. Pathian hi minung sinak in hngalh khawh si rua lo. Thiang Thlarau lawng tong in hngalh khawhmi si. Hallelujah. Cui Pathian hngal khotu Thlarau nangmah le keimah ah a um a hau. Tuzan caan ah ṭha te ruat hnik u. Hngalfian ṭung lo hmanh in nihin ni caan ah hin voikhat te tawn hmanh ah mi thinlung a thlengtu Jesuh kan Pathian a si. Hallelujah. Atu i Baibal kan relmi ah khan Johan pali chung kan rel. Kan relmi ah khan Jakob tikhor i Samaria nu, Saikhar nu he an tawnnak, hlawhhlang nu he an tawnnak. Nannih Samaria mi nih cun nan biangmi taktak hin nan hngal lo. Sanan kannih Judah mi nih cu kan hngalh. Zeicah kanmah chungin pei khamnak cu a rat cu tiah Jesuh nih a ti. Ka ruahter ngai ngai. Den ZBC pawl nan Pathian nan hngal lo kan ti hna selaw kan hngalh ruang pei biakinn cu kan rat cu kan hei ti phot ko la ti khi ka ruah ve ko. Hngal hlah usih biakinn kan sa la maw? Asi. Tuzan ah hin ṭha te tuak A fial hlan ah khan cun Jesuh nih tikhor ah ka si dah aw ka ti hal pah la ti hna von ka pe a ti le ah sia nang hi Judah tlangval na si lo maw? Ziah Judah mi le Jentail mi pa le pa hmanh an i chawnh lo ah kei nupi cu na van ka chawnh a ti le eh mawminu aho ka si hngal law nangmah tu nih na ka hal hnga nangmah pek dingmi ti hi cu hal ṭhan lengmang si keimah i pekmi cu hal ṭhan ti lo nak si ah a si maw A si cun ti than a har tuk. Ke le bang cu chun king lengmang ka ra le kan pu Jakob ti khor hi a thu ning hi a ti le a ta tu pawl nih a fiang taktak ma ka thei lo. A va kal mi pawl nih an chim rua le an chim chin mi khi kan hei chim chin mi sile kan va kal ve lo le pe za le 30 le pe riat bak a thuk ti sile a thuk tuk le kan thanmi hi lungdong si. Curuang ahcun zaangfahnak tein nangmah i hal ṭhan ti lo ding si tu ka pe cang. A ti kha. Kha a kong kha cu kha kong lawng te chim sila cu a dang ka kal kho ti la lo. Nan theih ciami si ca khan ka chim ti lai lo. A timi cu na duh taktak maw ti duh he ti se cu na va va ko ti a bak ngei lo te rang tuk khin chim rang tuk biachim hi i palh fawi tete na chimmi ca hmaan atu khi cu zan kha zan hi nai riahter mi si le nain va taktak panga na rak ngei cang kha Hei tuak le zeitin a va tuak ti cu Baibal zong um chih lo. Keimah nih ka hei tuak piak ah khan khalio ah khan civui ah khan voi khat ramlak ah voi khat thingbur lak ah voi khat hei ti min tu kha ma a va tuah hnga a vai hmu di vir ah a ze Annih an na cawnpiak ni ah Samaria mi cu kapia ti kha si Judah mi kapia khan si. Judah mi simi paohpaoh nih Messiah rak hngah a si. Messiah nih ca rat tikah cun nan sining ṭhing vialte kan phorh hna la le nan sual vialte kan cawih hna la ti kha an rak cawnpiak mi si caah khan aze ka sinah ka thei dih tu cu nangmah hi Messiah man a si ti aw ka ti khu cu aw ka si tiah van hngalh bak ah khan cu a ce a ti thawl kong la ti bel kong pak man ruat ti lo cu bak ah cun pali 28 lei kha van zoh law a ti bel kha kal tak ti le hlawhhlang nih khuachung an au tawn lo mi hmai khap lo asinain a hngalh fiang mi pa nih khan a thinlung ah khan au lo awk ṭhalo khin a tuah i pa cu saikar khua za va lut le ngai u law ngai u law zei he zei he au kan rak hngah mi Messiah kha si ko e kan pu Jacob ti khor a um le Ra hnik ulaw rak zoh hnik ulaw an ti le an rak hngahmi a sau tuk caah khan a si lai lo ti zong khan ti rua lo an rak ti zaangfahnak te kan khua kan campi ko an ti ni hnih a cam ti khan a cam chungah chim taktak cu an thinlung cu an sual cu a van puang ciam le mi nu sin hmanh a lawmhnak bia an chim ti lo kha a sawh tuk hna ruangah khan maw mi nu nangmah ruangah si lo an ti cu kanmah bang nih aw a chimmi kha kan sining vialte kha kan cawih dih viar le kanmah bang nih kan theih kan zumh an khuapi in a thleng hallelujah Pathian hngal taktak hi dai te umpi awk Luka nih cun a rak tawn ve. A hramthawk i a thau ning kong le a ngunkhuai kong kan chim ti la lo. Ngunkhuai pawl zeitik hmanh an siang bal lo. Mikhiar an si. Cozah nih fangli na lak la ti lio i a duh le fangli chap i fangriat a lami pawl kha si. Mipi nih an huat i lungcheh ding an bawh peng i an fale hna nih a leng an chuahter siang lo. A thau zong thau tuk i a leng chuah bak cu thih ding bak lo. Pakhat pa nih tuanbia tiah rak ṭialmi ah ka lungtling ngaimi cu Levi he khan rian rak ṭuan ṭi si. Levi cu zan kan chim. Levi kha Mathai tiah ṭhenmi pa kha a si. Levi a si lio i an rak ṭuanṭimi kha si. Mathai ti ai thlen hnu ah khan Mathai nih ca a van kuat. A lungre thei ngai dam lo ti hna ka theih le zei si hmanh ah atu zarh hi Jerusalem le a ra lai le tawn khawh rak zuam hnik amah a tawngtu paoh a dam lo men lo. Kawi kei cu atu hi amah ka zulh le ngunkhuai ti lo ngunkhuai khawl ti lo cu bak cun a inn kaltak bak cu thawngpang thei in theipi kung cung a kai mi pa ka si a tuanbia kha tampi kan chim la lo nain zapi hmai bak a langsar ngai in Jesuh tawn a ngam lomi cu lungche ding an bawhmi si caah an karlak te ai zuk i thing cung a va kai i thingbur balak tein a va chawn i La no te ai ci caah khan misang mi pawl nak kha a niam deuh ah a va cang rua. Zei bantuk dah an uniform ca va lo thlu rua la ti. A van bi lio bak ah cun Zakia zong nih a hmuh bal mi si lo. Amah zong nih a thei bal lo. Zakia rian rang rung ṭum ni nih ka tlung la. Ase na thaupi he kha duhsa tein rak khawt aw Khong na khong sual ti lo. A haw le cian pah rua le. Jesuh tawn hi cho le kai si kho rua lo. Tang tawlh hau rua. Tawidornak nun lo cu Jesuh tawn khawh si rua lo. A rak tawh zolh sala cu ai hriahnak zong um ko lai kan va zoh piak lo ca si. Mah bak khan Jesuh he an i tong colh i inn lei cu va kal le ya mah cu misual inn lei kal ko eh. Mi an ceih turmi kha cu kan chim ti la lo. Inn an va phan le Jesuh nih kan tlung le tehte khang tuah a timi um lo. Kha a timi cu Bawipa ka ngeimi hnarcheu bak in misifak ka pek la. Jesuh nih pe lo ti crusade zong tuah lo. Ka pek la. A ti bia isa. A ningcang lo ka lak sualmi um cu ai let bak in ka cham hna la. Bia ai kam rih. Jesuh nih nihin ni ah hin khamnak nin chung a tlung. Hallelujah. Din thok cun Abraham tefa na si ve ti kha chimmi kan hmuh. Hawi dawt nihin hi aw an fiang taktak rih lo hmanh i an va tawn an voi khat tawn bak ah an sin i ai thleng cu. Fian lo hi cu nupi zong ṭhi sual ṭhi a ngai. Curuang ah cun Kawl pawl nih phungthluk an ngeih i tawngya kho hma re solution ti lo vah nai palh ahcun kum khat na pam bak la ti. Nupi nai palh bak ahcun aw na chan chung ti si. Cunak cun na Pathian nai palh ahcun zungzal kha kha cu Kawl pawl nih khakha an ngei ti lo pahnih te khan khua ka ruah cang innchungkhar kan van zoh i an i um lio i khat tluk tluk an nawh mi le an tha i biakinn i khat tluk tluk sima atu kha an i then ti e an fale kha te an fale kha an pi le sin pakhat an pu le sin an ni le pakhat Cucu pastor pa nih pe le thahnak kha aw an thah hmete. Khalio khan an hawile pawl a kam lei pathum pali a dirmi nih kha an dirkamh lo maw? An dirkamh rua lo te. Capak cun ka rak ti sual ti. Rak hngal ning le ka ṭhi hnga lo. Rak hngal ning le ka va hnga lo a timi tam tuk thawng kan thei cang. Hngalh lomi ṭhi sual ṭih a rak nung ngai. Ni ni caan ah hin fian lo hi a ka ṭhih ngaingai. Falam Bible sianginn kai ka rak phak ah Falam ah a ur bak an ceih i mah cucu ngakchia pa te bawh te hi a nu nih zeitindah a va kal tak lio caan te sala cu A lawn i a vah ka te khi si. Lunghmul khi lunghmul kanmah nih cun hlingcavong kan ti mu. Lunghmul cu nak lupi khuti khin a hmul he cun va vak ko. Ngakchia nih cun thei hmin te va ruah ruang. A va lak la a vai bar le a va khai tikah cun a va rak ciammam i an van chuah hnawh tikah cun ka ka lei a sivai pawl kha chunglei rak pil sang sala cu sizung an tlikpi i an chan kho ti lo. Mah kong cu Caron ngakchia thla sawsawh hlah u ti kha Falam ah khan bata ten rak cawnpiak. A ze hngal sele cu ka ral sila le a tong hnga lo. An hngalh lo caah. Nin mi tampi ka piangthar an ti ko natein ti hlah law tiah ka ral ti an thei lo i ai ti sual bakin muichia khan hru bakin thlanmual a kalmi tam tuk um cang. Ni ni chan na nunnak hi nai hngal maw? Na fiang maw? Na Pathian hi na fiang maw? Hoi dawt. Ani nih cun aw vawlei na nun chungah hin ka pennak le ka ram hi number pakhat nak chia ko. Vawlei lei kong na hermi ṭau in ka lak lai ti hallelujah. Mathai paruk 33 fiang ti. Sanai nihin ni caan ah hin kan Pathian ṭau in kan lak la timi pa na hngal fiang taktak. Kha. Thil a tam tuk kan nun ah hin. Curuang ahcun dawtmi kan paw le kan ril kongah Pathian kan seichiah ti lo. Ṭawan kan lak hna la timi khi a kan lak lo sual a teh kan ṭan lo ahcun kan ṭuan lo ahcun ti ni dawh tu hi crusade kum khat i voi khat te a simi minung zariat kha cu ngakchia mino ah khan va chia ko seh. Thongkhat kha nutling patling lawng te member kan si. Ka kai zakhat bak cun an phan. Kha nan member a zeizat dah? Hi na biakmi hi na hngal taktak maw? Biak ahcun biak tlak taktak biak ding si. Biak ṭung lo cu hlawt bak ding. Kei cu ka chung le zong ka ti hna, ka fale zong ka ti hna. Ka biakmi Pathian hi cu mi nih a hruh in ka ti zongah an ka ti awk a si ko. Cucaah cun ni ni caan ah hin kan miphun hna kan thi le kan sang na nunnak te ah vun i ti law ruat hnik. Pathian a zummi a rak hngalmi hna minung pahnih pathum te ka vun chim lai. Cun keimah zong nih ka hngalhmi lakah pakhat pahnih tal kha ka vun chim ve lai. Nangmah zong rak tuak ve hnik. Zeicah Habakuk nunnak vun cawn u law a stil kawm ah pakhat hmanh stil um lo. A cinmi thlai pakhat hmanh an khio lo. Habakuk pathum 16 17 va rel u law. Zeihmanh um lo zongah kai lawm ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa cu ka lawm ṭhiamṭhiam ko lai. Hallelujah. Zeicah amah cu ka nunnak hrampi a si. Job zeitluk dah rum nan theih. Job pakhat pakul khan 21 22 von i ru law khat tluk gi a fale vialte nih khat bak ah minung pahra an ciam lo an ngeih chawva vialte le an sal vialte an dihlak in an pul ral dih. Amah hmanh angki hruh awk ṭha lo bakin a cunglei vun hmanh ai hawh. A nupi le kap i hlaw ko hlaw ko a ti cuahmah lio caan ah Pathian a thangṭhat i Pathian a mawhchiat lo. Hallelujah. Rak hngal hla selaw tuak u. Job kong chim ding tampi um. Daniel pathum 16 17 le kha van rel ṭhan hi. Sadar Mesek Abednego meitili paih dingmi ai fiang ko mi ta khat tein ti ko u an ti zongah naisai siangpahrang hi kong cu na kan dawt tuk ko luat hna seh ti na kan duh in na kan chimmi kan theih sana hi kong hin chim herh in kan thei lo. Kan duh cu kan biakmi kan Pathian a kan khamh khawh. A kan khamh lo zong hmanh ah hin na milem hi kan bia la lu ti hngalh. An Pathian an hngalh. Siangpahrang ai celh ve lo i mei a let sarih bak in tuah hna. Bia ṭhawng van peih hna. A peihtu tu khan lak dih le anmah cu an sam fafa kha zong kang lo. Bawi min thangṭha ko seh. Kha a fiangmi ca cun cuticun an um. Curuangah cun rawl lo le ti lo caan na phak caan zongah khan na nunnak hrampi na Pathian kha hngal tuah. Hi tluk tuk i Malay ah kan um hi. Malay ah pastor kum hnih ka ṭuan caah Malay sining cu zeimawzat ka theih ve. Biacheu kha thlan cam le ei sapate a cheu khu kan kan ngei rih lo kan hmuh khawh nak hnga thla kan cam piak kan kan hmuh cang nain atu hi in kan au rih lo la in kan au khawh nak hnga cucu an kan au dengmang cang le ram ram ṭha kan phanh nak hnga kan phan bak ahcun Bawipa lawnglawng kan thangṭhat la Bawipa rian lawnglawng bak kan ṭuan la he tiah Pathian mah ana kam maw keimah mah na kam ka thei lo. Ram ṭha an phan bak ah Pathian an theih lai ning hi cu Kaa ngaih. Nain American ka phak hlan ah Europe voihnih ka va pha ai. Europe i ka minung hna ka va hmuh hna. Australia lei cu voihnih voithum tiang cu ka va phan i pastor zong cu ka va ṭuan nak si. Ka va phan le ka minung hna pawl ka van zoh ah hin hnulei an philh dih. Philh dih. Deuteronomy paruk pahra khan rel u law Pathian nih Kanaan ram nuam cawhnul khuailiti luangmi ram nan phak tikah nanmah nan cawh lomi ti, nan sak lomi inn, nan cin lomi thlai, nanmah nih thah hel lomi sathawthaw, nan ei nan khim tulh malh tikah Izipt saltannak in an chuahpitu hna nan Pathian maw rak philh lo ci rak ralring cikcek a ti. Ni caan ah hin motor ṭha an pek hna, inn ṭha an pek hna, biakinn lian taktak an pek hna, pastor paruk pasarih. Hruaitu upa Khrihfa upa nu upa pakul reng lo. Kilkamtu ṭha a kan petu kan Pathian hi na hngal taktak maw? Na ruahnak in dah na dawi peng? Ruahnak ahcun sau a ngah lo dakaw. A mit a ka zoh ning te khi ka ruah tikah a ka duh dawh si ko. Ka vai thawh tuah la ti khi an duhmi taktak na fianmi nungak nu len he cun aa lo bak la lo. Cun tuzan caan hin ZBC minung thong hnih nih hin nan Pathian hi thei taktak law, hngal taktak law, zakhat lawng lawng hin kan chuak hnga ma ti hi a ka ruahter ngai. Zeicah zarhpini cu kan tling te ko la cu. Kha ruat u. Cun Khrihfabu kan si caah pakhat te kha an vun ka sawm ve i ka va kal le sapa kan i cu phe lo thu lo kum khat ah cucu um seh kan ti caah mah hihi crusade kan ti le cu nangmah kha kan in sawm le an tha a chia zongah na tha chia la lo a rak timi hi khua hnih khua thum an um. Calak ahcun keimah i ka tawnmi si caah Surkhua ka phan i Surkhua cun e sapa Ali nih Reverend Chan Ling timi cu dong pe ruk dengmang hrawng sala a mui hi ai dawh la le min ta lo la ti bantuk kha sila an rak ka bawh ning kha nai ma kha kha Hakha khan sebing re ci se an ka ti mi kha pa sebing si pa sebing cu hi caan tiang si cu ka chia piak mi kha Kawlrawn si nain ke cu nu sebing te lawng lawng ka cit mi su. Kawlrawn bak a rak kai mi cu sebing thiam tuk lan ka ti leng ka sei chia tuk ka si. Zapi hmai ca ka nam ka nam le cawbuk a pin le hrawng khan ka cuang ka ti le thlanglei ka zuang ko. So hna la ho phami an um lo. An um lo le van ṭhat ka van kai ṭhan la kai tuah kai tuah la ka van kai le Bawipa bawmhnak thong sa cu ka kai kho le ṭum lei kha ca ngaih la tuk Sur ka ka le Hakha ka cu ka kal bal ṭung lo. Thlanglei van zoh bak cu lungpang hna khiu. Kal le ka kalnak kong le ka tawnmi kong ka chim ahcun zan khua ka dei la. Tilam an rak cawh cuahmah lio si le mah cucu khua phak lai ah khan Osu cazi pa kha ka phanh le um rih sur khua doh ding ka ra na kal kho lo ka ti le thlan ah ka ṭhutter le sur khua ca thla kan cam la. Mah ca in khua chuk lei sang ka ca khan sebi kan va hruai cuahmah le. Hihi crusade nan campaign nan sawmmi pa cu si ti. A sa maw ti le an rak tho. An ruahchan ning kha an lung kha dong pah sa cu. Mah ca an ka ti rihmi cu nu pawl nih an hei ka hnemh kha sala cu. Sapa na tha chia la lo. E a zan khat na cu tlawmpal kan tam la le a zan hnih nak cu kan tum kan tum la le nu upa man hi kan tling te la lo le na tha chia la lo. An ka ti le. Ka ka cu keimah ka rian si lo. A tuahtu hi keimah ka si lo. Chunglei pa si le. Keimah cu a thilri lawng ka si zeihmanh na lung thei hlah ka ti. Pathian a ṭha le khua a ka ruahter ngaimi cu camping program chung cu kan von lut kan ti cu Senthang holh lo cun ti kha si hoi. Kan pu Van Kio, Zinceu hmuh le Van Kio kan timi a nupi a donghnak le a fanu zong an tel lai phung bak an si. Anmah ṭhirual pawl. Pathian cu Senthang holh holh ko la kan ti i Pathian cu kan hal le Pathian nih cu Senthang holh he Hakha holh he a von cawh cia. Biakinn kan i tlum ti lo. Zar hnih kan pe. Pathian a van thei fiangmi an van um cuahmah. Thlacamnak tlang kan ser. Tu khi Surkhua ah khan thlacamnak inn tampi zong nan hman cang. An timi cu a ze kan ruahnak in Pathian kan rak biak hi. Mah hi pe kan ka in zumh kan rak ti lengmang le kan ka tu nih kha zumh kha rak chim le kan nunnak ta ca a ruah in rak ruah. An rak ka timi hi ka lung ah hin. Tuzan caan ah hin kan va ruah len ko zong ah hin kan ruah hlan ah a kan hngal cangtu kan Pathian si hallelujah. Kan hngal hlan ah kan hngaltu si. Tuzan ah hin Pathian nih zeitluk in an hngalh. Zahan ah tlawmpal te Pathian he kan i tawn nang le Pathian nih a rak ka theihnak ka theih ve nak 75 kum nga lio kong kha ka sim. Khakha Pathian nih a rak ka hngalhnak cu ka ngakchiat lio te ka nu pa chung a rak ka hngalh cang i keimah nih ka hngalh ceumi cu 1975 kum nga lawng in Pathian hngalh hram kai thawk. Hallelujah. Cu bak cu tu hi kum 40 reng lo Pathian hi thlah ding in ka rel lo. Cu ruangah cun zeizong tuah khotu Pathian hi na cungah ai phuan bal ve lio ahcun na hngalhnak hi a tlawm chin lengmang lai. Hika hin ka khuami zong an um. Le sining kha a theimi an si. Asanain ngakchia lio an si caah khan an thei thlu lo men lai. Tamu pastor ka ṭuan hnuah kan khua ka va tlung i mah cu ruah lo pi cun zarhtazan ka phan le kan khua kha facang an rak tuh voi hnih kai nawl cang timi voi thum kai nawl cang timi ruah a sur lo caah khan kan khuapi khi lungre Upa pawl nan timi cu ngachia ka zong kan kau le tlang ah kan tar cang le ruah sur hlei lo. Lai phung lio kan tuahmi kha lungdong khan rak tuah sang. Zartazan ah cun ka tlung i zarpani ah tlang an au i kan khua cu bu nga kan um. Au man leng nan chuak la lo. Ni khat ni ah Pastor pa nih Bawipa sin ah ruah ti kan hal piak la ti kha si lo. An au i siang na kan chuak dih. Ni zal i lin tuk le kan khua i tlawmpal te khuasa kho deuh pawl kha pheran na pha le facang an pho ta dih caan ṭha ti khan. Sanain kan duhmi cu ruah hal ding cu si. Ruah kan hal la ti facang ca pho ta cu si hawi. Ai ka ngai ding khan um. Ni calin le kan kan sianginn te cu a niam pah le kan thlan te khi chuah. Coka cun Bawipa Elijah a Pathian kan Pathian Elijah thlacam na leh lawng si lo. Na fale kan thlacamnak zong nih na kan leh lai. Kan khua rocarmi vialte lakah ruah na kan pek lai caah na min thangṭha ko seh. Thangṭha ko seh vun ti bak ahcun amen pek lo awk ṭhalo khi vun tuahter ko kha lo nain zawzok te an tuah kho bak lo hoi. Tuah lo awk ṭha lo la cheu cu cheu kha tuah zong tuah la lo. Sa a lin tuk le zum awk rere hi a um bak lo. Sarai kan Pathian cu zeizong tuah kho kan ti ṭung. A kan hngalhmi kan Pathian kan hngalhmi pa nih cun a tuah khawh ko ti kan cam fawn. A kan cam tlangval pawl cheukhat cu a ze khat ma pawl ni bling hrawng cu ze ma soi hi tluk a lin mi hi cu a sur la lo anmah te khan a ceih sufak. Si. Minung sinak ahcun zumh cu a fawi lo aw. Zumh cu va hruh khi si le hruh ngam khi hau cu. A tawinak cun thluachuah kan pe ti tiang zong a cawl lo. Kan vun chuak le a leng kan chuak le khui te khua cho. A sur ti lo cu. A sur ti lo cang cu aho dah zum la? Nain kha khuadawm zo tuah ka ti. Pakhat pa nih ah vom kua le lawng khi khuadawm fate um khi a ti le kan khua i ruah a ratpi tawntu cu zabung le le hriphi le khi ruah a phurmi minmei khi an rak kai tawn le hriphi le le zabung lei si lo le ruah nai sai la lo hi tluk ni li Nain Elijah i kha Bawipa nih bia van ka chim le a sur ko la hi tia te kutawm tia te a sur ko la. A cheu kha cu inn an phan cang a din zong an din cang. Mah min mei cu vom kua lei pi cun hong kai a ngan deuh kai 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 kan khualu a phak bak a nak bak a nak lio. Chun bak ah cun a khuari tur ciam le Ruah sur ko. Bawi min thangṭha ko seh. Kanmah surter khawhmi si lo cu. Zeizong tuah kho kan biakmi kan hngalhmi pa nih a cawlcanghnak si hallelujah. Ma cu kan ruah ti lomi a keu ti la lo timi pawl an rak tu ciami tete pawl kha ni thum ni li cun an rak mang le khat khan Kan khua ah Bawipa nih lunglawmhnak a tlunter ṭhan. Curuang ca ka hngalhmi Pathian hi bochan awk a ṭha lo. Zeicah ka hngalh hlan i a ka hngaltu a si. Nihin ni caan ah na hngalmi Pathian hi zeitin na hngalh ning si? Tehte khan ding ah cun ka chim ding tampi a um. Hika lei ratnak ding caah kan fale nih vun kan chawnh. Adelaide nih thi tiang na um lai an ti. Te lio cu ka member cu 945 an si. Pastor te nih an ka dawt tuk i a zeihmanh ka tuah thar lo zeihmanh na tuah la lo. Nangmah cu kanmah mino pahnih kan um. Hermi paohpaoh Mizaw, mizaw kha nangmah na rian i ruah ko. Cun innchungkhar piahtana num ahcun kanmah cu mino kan si le kan ti ngam lo le nangmah na rian i ruah ko. Cu pahnih te lawng lawng cu. Kha ka fapa upa bik kha Melbourne ah um. Minung sining cun Australia chuahtak ka duh bak lo. Cu lawng si lo. Ka fale kha Bible siang pathum bak buai la ding in sile an lar refund tung lo. Australia ka chuah tak ka lahkhah vialte ka chuah tak i lahkhah lo bak i um ding si. Sanain Bawipa ka hal. Ka pa pension ka lak hlan bak in Australia ram na ka pek i ka lak bak ah hi ka na rak ka kuat i atu ah an ka lakmi cu annih cu pastor kum thum tam a si kum hnih ka um bak a si kum thum tal hi na dih ta lo ahcun e kannih cu na thih tiang ṭau in kan i lak la an ti le an rak an rak ṭap nan Bawipa aw ka ngai ta la ka ti Bawipa kha si cun Pentecost ni tipil pek ding ah hin minung 24 kan hal. Asinain ka lungtling bikmi cu 27 cathiang number hi si. Cathar number khi 27. Sanain Judah mi nih relnak an rak ngeimi 24. Hi pahnih ah pakhat khat rak ka leh. Ka lungtling bikmi cu 27 hi si. Sanain Pa 24 na ka leh lo i a tanglei bak a si cu ka kal la lo. Tipil pek ding i tinṭan ka van tuah hna cu minung pa 24 bak kha ka van pek la. Hallelujah. Bawipa sunparnak ka pek. Thaizing pek ding bak ahcun khazar vialte kha keimah nih crusade ka tuahmi a si. Ka tuahmi chungin Pathian dawtnak hngalmi a si. Ka inn lo bak si kho lo timi khuadei ka bak a rami khan um. Ka van pek taktak cu pakul pasarih an si ai. Bawipa ka kal ko la. Hika lei cu ICC cu nan theih ko mi tlawm te atu hi member a leng ha ummi he 158 hika ummi cu inn 20 inn sarih kan si inn 30 hen kan tling lo. Lahkhah thongli ka fa pa le umnak inn cial lo cia kaltak i hika lei rat ding kan pak ka hngalmi Bawipa nih kal ko keimah nih kan cawm lai a ka ti. A si cu ka pa ka kal lai le keimah kutken caah pastor pakhat ka herh. Zeicah ka phak bak ah hin biakinn ka um kho lai lo. Rian na ka fial i a lenglei ka chuah ka biakinn hngaktu pastor hau. Cun mi biakinn hlan ka duh lo. Biakinn bak khan na ka pek la. Kha kha ṭih ṭih cia bak ka hal i. Atu hi kan member tlawm pacik te cu nan theih ko. Kanmah mi ta su panga aunak ding khan bethlehem tam nawn piah hau. Biakinn ca piah hau. Khai pakhat an tuahmi kha a karlak ah pahnih ah ai piah thiam in Bawipa nih a tuahpiak hna le si cu. Cun ka ral hlan ah pastor zong ka ngei. Biakinn zong ka phak hlan bak a si. Ka phak khawh hnu November ni 24 kan phan. December ni 15 closing kan tuah. Christmas ka biakinn thar te ah kan tuah. Kan Pathian sunparnak zo ko seh. Kan hngalhmi pa hi a ca thil har um lo. Zeicah na innchungkhar kong ah na thin a phan? Na innchungkhar kong na ruah ah biakinn na kaltak. Na Pathian na kaltak. Na biakmi hin na hngal taktak maw? Kan hngalh hlan ah kan hngalh. Hell ram tlak ti lo ding ama kan khan. Vawlei lawng ṭawan lak ti si loin van tiang pakhat man tlau lo ding bak ṭau in kan lak hna lai. Johan 6:39 va rel u. Pakhat man tlau lo ding bak ṭau in kan lak hna lai ti tu. Amah kan hngal hei duh tuk ko. Amah kong cei a duh tukmi kan Pathian hi. Na zumhmi pa hin na hngal maw? Paul nih cun ka zumhmi ka hngalh a ti kha. Cu ruangah cu pei zeihmanh ngeimi ka ngei lo, ngei lo mi zong ka ngei lo, ka zei poi lo, motor ka ngei lo zong ah inn ka ngei lo zong a ti cu. Nihin ni caan ah inn ṭha kan nei, motor ṭha kan ngei zong ah hin Pathian kan biakmi hi kan hngal taktak maw? Zultu pawl Pentecost ni thlarau in an nun an von fian ahcun aw Cuhlan i an ralchiatnak vialte kha ralṭhatnak an thlen hna le daw. Peter le hawi le pawl khuachung bak an von au i khawngsil zung an tlaih cang hna le thongthak ding bang in paceih ding chim ti hlah Jesuh kong chim ti hlah a min hrimhrim chim hlah an ti lio Lamkaltu pali pakul van rel Zeitindah minung mithmai kan zoh lai kan Pathian kanmah bak nih kan tawnmi le kan hmuh kan theimi cu zeitin i chim lo kan um kho la hallelujah ralṭha tein Curuangah cu pei Pentecost ni hlan ah Peter nih cu a rak zuar ko nain Pentecost ni thlarau i a tongh hnu ai fian hnu ahcun aw ka bing talet bakin ka thlai u a ti cang cu. Cucaah tuzan caan ah dawtmi kan miphun kan Khrihfabu vairuat tuzan caan ah nan nupa chung na chuah hlan an hngal cang i Malay na tan ding zong ah hngal i hi ka ram ṭha i Indian ah nangmah nai thim thiam mi si lo an thim piaktu kan Pathian si hallelujah a si a can na hngal taktak maw kan hngalh ti a duh tuk hi ka tu ni ca an ka hngalh keimah nih ca ka hngalh hna ti kan tukhal Jesuh kan hngal taktak maw Tu zan caan ah. Curuang ah cun khamh kan rak si kan herh lo lio caan ah a rak kan khamh diam cang hell ka tla ti la lo a kan ti tu kan Pathian. Zan zan zong ah a fa kan si a kan hngalter cang kha. Curuang tu zan hoi dawn na zumhmi pa taktak hin na hngal maw? Nai fiang maw? Tu zan caan ah nai fian ahcun aw na thin phan ding si lo. Amah lawnglawng thanṭhat ti, amah duhnak lawnglawng kan zulh awk a si ko lo maw? A biathiang kan dihlak ca Bawipa thar in chuahnak pe ko seh. A donghnak kha 185 kha kan donghnak a si te lai. Ṭha tuk hringhran. Fapa zong Bawipa nih hmang chin ko seh. ZBC zawn a kan ruah ning. Cu lak ah kan nih member pawl nih pumh duh lo le rat duh lo in hika ha Khrihfa upa hna minung pali hna kan rak si hi cu a hmai kha hman hi si lo siapa rak kan ngaithiam ko. Thaizan lei cu chuah khawh i zuam hna usih. Online in rak zohtu hna tuzan ah ra thiam lo pawl thaizan ah cun kan dih la chuah khawh i zuam hna usih. Tuzan ah kan chimhmi kha biahalnak a si fawn. Ṭha taktak. Na zumhmi na hngal maw? Theih cu kan theih ko lai. Hngalh a herh. Theih le hngalh timi kha YouTube ah ka chimmi um cang i kha zong kha theih le hngalh a sullam kha zeidah si zong kha van check hna usih. Fiang hna usih ti kha van nolh ṭhan ka duh. Hla kan sak dingmi kha tunai van chim i 185 worship kha rak kan hruai u law a donghnak kha kan pastor nih thluachuah kan pek te lai i kan chan kan nohter te hna lai. Thaizing sorry pakhat ti ka van than ta thaizing kha chun pahra chun pahra in cawnnak um lai zanlei zanlei pathum tiang a si lai i ka hin rianṭuan lo paoh paoh cu Pathian bia ngai ṭhan hna thaizing lei a kan cawnpiak dingmi hi a ṭha taktak lai. Anih zong nih a duh bakmi cawnpiak hmanh um selaw a ṭha ngai a timi si i thaizing ah man paoh paoh cu pahra hi ka hin phak dih zuam hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna ka lawm. Pathian nih zeicah velngeihnak a ka pek ka hngal lo. Pathian nih zeicah velngeihnak a ka pek ka hngal. Dawtnak in zeicah tlangtlak lo a ka tlan ka hngal lo. Dawtnak in zeicah tlangtlak lo a ka tlan ka hngal lo. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte khi ni tiang a huhphenh ko lai. Cucaah ka ningzak lo. Zeitin khamhnak zumhnak hi a ka pek ka hngal lo. Khamhnak zumhnak hi a ka pek ka hngal lo. Ka lung chungah mah bia nih Einak a ka pek zong sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal ka Pathian sinah ka chiahmi vialte khi ni tiang a huhphenh khawh lai. Cucaah. Pathian sinah ka chiahmi vialte khi ni tiang a huhphenh khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Zeitik ka bawi rat lai hngal lo. Zeitik ka bawi rat lai hngal lo. Zan ah maw chun ceu Nelrawn ah maw kan kal ṭi lai, van ah. Nelrawn ah maw kan kal ṭi lai, van ah dah kan ton lai. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte khi ni tiang a huhphenh khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Tuzaan thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in Pa Pathian hmai ah chuah in mipum in siseh, online in siseh, Cathiang in thlacamnak in thawngṭha biatak in thlarau tirawl a hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngei zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.